Jai Masih, praise the Lord, Jehovah tse. Bishi din piche para ahi ase de. Nagamese laga short sharing. Monday ki ahi ase, alo sharing kuribole mon hoise, etu karne aru ahi ase. Aru aji short message login ahia tu, God will test you in three ways. Ishwar ami khan laga life te ketia testing kuri ahi. Maybe good way, maybe bad way. Hoile bi etu test tu ami khan laga faith test kuria tu, Christian life etu testing aha tu, etu ami khan laga Christian life kenika ase, etu exam dia laga nishina ekta he ase. Etu karne ami khan right sense para ami khan lobo lage. Ki mane Ishwar ki kuriye, ami khan karne tai bhal karne tai kuriye. Ami laga faith, Christian journey exam test dia tu bi, etu bi bhal karne ase, etu bia karne nohoi. Etu First Thessalonians chapter 5 verse 18 te ami khan sashi kole, God give you what you want immediately and test your gratitude. Ketia ami pray kuri Ishwar logote, Ishwar, ami etu lage, ami la need etu ase. Ishwar, ami laga pray etu tu answer dibi na. Etu ami ke dibi na, ami ke bless kuribi. Koina ami ketia pray kuri, according to our prayer, Ishwar ami khan laga prayer tu answer di ami khan ke bless kuri. Hoile bi etu bless dia tu Ishwar ami khan laga faith, biswas tai etu test kuri ami etu janibo lage. Ishwar ami khan laga prayer tu answer kurise, ami khan ke bless kurise kole, ami khan tai ke, Ishwar ke gratitude, tai ke thank you, ami ke bless karne, thank you, ami ke success dia karne, etu ami khan kobo na, ami bishi hard work kurise, ami achieve kurise, ami he banai loise, eneka kuribo. Etu eta ase de. Apuni study hard kurise, apuni bishi hard kuri apuni business contract kurise, success hoise. Etu success hua age te apuni Christian ase, pray tu kurise hola, Ishwar ami la study te help kuribi na, Ishwar ami laga business te, contract te help kuribi na, pray tu kurise hola. Aru success pa piche te apuni credit, Ishwar naam para success hoise koi kena apuni tai ke thanks diye na, ami nije achieve kurise, ami bishi hard work kuri ami achieve kurise, aru etu bhabiye. Etu Ishwar, etu mane ketia tai ami khan la prayer tu tai immediately tai prayer tu answer kuri diye. Kile? Sometimes he tests our attitude. Ami khan tai ke gratitude diye na nadiye, tai etu bi test kuriye de. Aru number 2, Second Corinthians chapter 5 verse 7 te, God does not give you what you want and test your faith. Apuni ki mangiye, ta apuni ki Ishwar te mangi ase, tai ketia apuni ke nadiye. Tai apuni prayer tu answer nadiye. Kile mane tai apuni laga faith, biswas tu tai test kore. Ami ta laga prayer tu answer nadise kole, ta laga faith, belief tu tai giribo na, piche hoi jabo na, na tai continue keep his faith like a Job. Job bi ta laga life te iman digdar ahishe. Ta laga property sob khatam hoishe. Ta laga family sob morishe. Eneka situation te Job laga faith tu conjure hua nai. Tai faith tu tai giria nai. Tai Ishwar laga belief tu faith tai strong till the end, tai strong khara kurishe. Etu karne tai ki loss hoise bacha, Ishwar tai ke dishe, aru tala ki ki wealth, property, loss hoise, Ishwar tai ke double blessing dia ami khan yate pai. Etu karne ami khan la life te bi ketia ami Ishwar logote iman mangi ase, prarthana kuri ase, mangi ase, napai. Kile? Maybe he is testing your faith. Etu bi ami khan janibo lage. Aru number 3, Isaiah chapter 40, verse 31 te. God delay what you want and test your patience. Apuni Ishwar logote kiba mangi ase, pray kuri ase, apuni kiba kam te apuni try kuri ase, hoile bi etu delay hoi ase. Apuni laga time te etu nohoi ase. Kile delay hoi ase? Kile etu late hoi ase? Ketia Ishwar apuni laga patient test kuribole karne, ketia apuni laga prayer answer tu delay hoi jai koina ami yate Bible te koi. Etu karne ami khan laga Christian life te ami khan learn kuribo lage. Ishwar ami khan ke prayer answer kura time te, tai ami khan ke success, blessing dia time te ami khan tai ke thank you, gratitude ami khan dibo lage. Aru number 2, ketia ami khan laga prayer tu answer napaya ho jai, etu time te Ishwar tu ami khan laga faith, Ishwar tu tai testing kuri ase. Etu ami khan prayer answer napale bi ami khan laga faith tu ami khan nagiribo lage, piche nohobo lage. Aru number 3, ketia ami laga prayer tu ami ki lage tu ketia delay ho jai, time lagi jai, etu ami khan janibo lage. God is testing our faith, our patience. Etu na ami khan la prayer answer napale bi ami khan patience para, dhiraj para ami khan etu wait kuribo lage. To Ishwar tu antim te, last te, he will definitely answer our prayer. Tai ami khan la prarthana tai hunibo, tai answer kuribo, tai ami khan ke bless kuribo. Aru ami khan laga faith testing, patient testing kuria para ami khan ekko bi loss nohobo. Hoile ami khan age te success te jabo. Etu Ishwar laga kotha ase. Etu Ishwar kotha para Ishwar ami khan sob ke ashish dibi de. God bless you. Good day.